Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haray fii ɓe ɓanndu mun yoorata ɓen, hara naa horagol, ko ndiyan ɗan lannata. En anndi no mari façonji. Woɓɓe ko ƴiiƴan ɗan lannata maa bonata. Ɗun haray ko ɓooƴe ɗen boni. Jooni non ɗoo si ko ndiyan ɗan lannata, ko ñawu goo kadi jeyaangu no hulɓinii seeɗa. Si tawii hara ardanii on tigi, woɓɓe hunduko kon yoora, gite ɗen yoora, tawa gomɗi alaa, ɓanndu ndun fow ŋakka ndiyan. Si ardanii on tigi e ronkere maa bonu hakkil direct, ko yo yahu ka labtaane, ɓe jonnay mo ton solution, ɓe wattanay mo tigi tigi on. Si tawii hewtaali ɗon ka o lo'ata, haray lekki mun kin, ko adii kon hino battina taho e ɓooƴe makko ɗen, no battina kadi e heyre makko nden, no battina e ɓernde nden, no battina kadi e ngaandi ndin. So ɗun ɗoo ŋakkii, ɗun ɗoo fow no waawi heɓude problème. No jeyaa non ko ñawndata ɗun ɗoo heña, ƴettugol ndiyan siiwaaɗan ɗan, jillindira e lanɗan, kono hara lanɗan ɗan raccaali, wa yaroowo lekki bolle. Hara lanɗan ɗan naa ko racci, kono sa mettii tun, a annday lanɗan no nder ton. O yarnee ɗun ɗoo bimbi, ñalorma, kiikiiɗe, maa chaque leere ɗiɗi o yara verre. Ɗun ɗoo no tabintina heccuɗugol ɓanndu ndun. Maa ɗun o ƴetta, so o waɗii ndiyan ɗan haa o gayni, o waɗa lanɗan seeɗa, o waɗa sukkar seeɗa. Sukkar seeɗa, lanɗan seeɗa, kono fow naa yo waɗe haa. Kono ndiyan ɗan ɗuuɗiri woo, ko non o waɗiri. Kono ɗan fanɗiri woo, ko non o ustiri. O yara bimbi, ñalorma, kiikiiɗe. Ɗii ɗoo ɗiɗi ko o waɗi woo, tawa o jillindir tun. Ɗii ɗoo hino wallitoo mo ndiyan ɗan arta hena, arta heña. Wano chaque leere ɗiɗi, kala leere ɗiɗi. Si ɗuuɗi haa leere tati, ko yo yaru ndiyan bus. Mo waawi yarde ɓuri verre maa verre ɗiɗi, o waawi yarde haa liitar, fala baas. Ɗun ɗoo si kontinaama, hay si ko wattantenooɗo, ɓe accitay mo wattangol. Ɗun ɗoo non naa lekki pali. Ko lekki tun mo tawetee ndiyan mun ɗan hino yoora ka ɓanndu. Annduɓe ɓen haray no anndi, haray o tanaa kadi mawɗo wonande tigi tigi on jogiiɓe on problème ɗon. Woɓɓe haray ko gite ɗen tun tawata gonɗi alaa. Naa tawetee dey yurmetaake, tawa gite ɗen yooray wonde ɗe feƴƴa. Woɓɓe ko hunduko kon, hay 5 à 10 minutes taway hunduko kon yoori. Hara naa hoorugol kadi few, hay so on tigi no yari ndiyan. E woɓɓe ko ɓanndu ndun fop tigi tigi on. Si tiiɗii non ɓanndu ndun lo'ay. No ndu tiiɗiri tun ndu lo'ay. No mari tanaaji moolanaaɗi. Si tawii tampere nden ɗuuɗii tun ko on tigi yahu ka lopitaane. Kono so o gollitirii goɗɗun e ɗii ɗoo bi awnihi ta'ala, no waawi ittande mo. O woɗɗitoo ñaamugol sukkar tun. O woɗɗitoo ɗun ɗon. Sukkar on tun moƴƴa, hay si ko fii hino tawaa e ñawndugol ngol, kono kañun tun ɗuɗɗingol ngol moƴƴa. Ko kañun e lanɗan e ndiyan jilindirta, yaree chaque leer ɗiɗi maa leer tati, maa ɗun lanɗan ɗan tun e ndiyan. On tigi yara ɗun ɗoo, chaque kala leer ɗiɗi maa leer tati, o kontina bi awnihi ta'ala. Si o juuti e mun seeɗa, ɓanndu makko ndun hewtay ka duwa hewtude ɗon ka woni normal, ɗon ka woni normal woo o accita. On tigi non annda ko ndiyan siiwaaɗan ɗan, naa forcé wona lookooya. Neɗɗo on tigi mo waawi waɗde tigi tigi on linsere e hoore pootiiru maa e hoore paraate, walla waɗa njaareendi nder ton seeɗa. O waɗa ndiyan ɗan o faalaa siiwude ɗan ɗon, o siiway, o heɓay ndiyan filtiraaɗan haa moƴƴi. Ila masha Allah. Aɗa ɓay siiwugol hiɗen anndi naa ƴettugol tun juura mi siiwii to. Ko tawa hara no woodi ka ɗan rewa, hara tuundi ndin maa microbe iway. Ɓay haray bus alaa masiŋ hoy koy maa heɓataa feere coggu koya on. Kono ɓay lanɗan kan e sukkar fii ñawndugol ngol hara alhamdulillah no waawa heɓaade. Haray Allah ndikki nawnuɓe ɓen fow. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.